Балет, музыкӕ ӕмӕ литературӕ. Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайджытӕ бацӕттӕ кодтой Рӕмонты Маринӕ ӕмӕ Александрайы чиныджы презентаци. Хуыйны «Вороны или антология любви». Авторты ныхӕстӕм гӕсгӕ, арӕх нӕ фендзынӕ, цӕмӕй мад ӕмӕ чызг иумӕ чиныг ныффыссой. Йӕ тираж у 100 экземпляры. Раздӕр ма мыхуыры рацыд Мальтӕйы. Фыст дзы ис паддзӕхты ӕмӕ хуымӕтӕг цӕрджыты истори. Уыцы чиныг йӕ къухы чи райса, уый дзы йӕ зӕрдӕ чи фӕрухс кӕна, ссардзӕн ӕмӕ йын бакӕсдзӕн нӕ горӕты тыххӕй, нӕ проспекты тыххӕй, цы адӕм дзы царди, куыд, куыд уыди нӕ аивад уыцы рӕстӕджы ӕмӕ ныры рӕстӕджы. Идея создания книги пришла случайно после посещения первого Парижского мирного форума, на котором мы представляли научную часть своей деятельности. Мы решили на следующее утро прогуляться в Люксембургском парке, где была совершенно чарующая прекрасная парижская осень, которая своей прекрасной золотой атмосферой и прекрасными японскими хризантемами и вдохновила нас на эту чарующую книгу. Замысел, реализация, верстка и публикация все вместе заняли долгие и сложные 3 года.